Wa yaghfir lakum dzunubakum. Orèng kan mastè bâdâ kakoranganna, orèng mastè bâdâ kasala'anna, orèng mastè bâdâ kalemahanna, orèng mastè bâdâ kajhubâ'ânna. Èsapora bân Ghustè Allah. Kakorangan ghânèka èsapora. Sala bâcar, pabâlâcar, tapè èsapora. Mastè bâdâ kakoranganna, asolat mastè bâdâ kakoranganna. Odi' bâdâ kakorangan. Dhâddhi nèka, mon noro' Kanjeng Nabi, ka Allah noro' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon cintana ka Allah, noro' Kanjeng Nabi. Sapora kakorangan. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Èsapora dhusa-dhusana. Sè la èsapora ollè perhatian. Ollè perhatian pangaporana, ampunanna, ollè perhatian kasih sayangnga Allah. Wallahu ghafurur rahim.